gwyntog iawn. Wel, oedd y can o teils o ddifnig wedi dweud y sil fel damod. Wel, mae'r gwyntog wedi codi yn barod, mae'n rhaid i fi dweud. Ar ôl yn arw, so. Ie, dwi jyst dod yma i efo gwrdd Cymreig, cofio am Llywelyn, Llyw Olaf. Ond dim ond Cymru, achos o'n Lys Rhosyr, achos dim ond y bobl yn gafo a gyfer o gael. Jyst mynd law sydd methu fynd i Cymru i gofio'n tywysog olaf dros y Cymru sofranaeth. Cofio'n iawn, mae'n siŵr, ie. Wel, baradwn, dwi'n sori iawn ti'n gwybod am y llar yma, os ti'n gwybod am hyn, ers tipyn yn ôl, pan nes i gwneud y tŵr am Llys Rhosyr. Ond wedyn ta, wel, da ni gyd yn agos iawn wrth y Llys rwan. Ia, dim ond 10 ohonnyn ni sydd yn mynd yna, dim ond cwyd y mawr, a mae'n bach iawn, ti'n gwybod. Tro nesaf, mae rhaid i fi fynd yn ôl i Cymru blwyddyn nesaf, efo banna gwella, of course. Ond hwn, dwi'n just rentio o'r banna o'r, dwi'n meddwl, ni a Bridget Jones, eista na, mo sil fel damod, cos ni'n gsigwen teils y ddifnig o dol, y sil fel damod. Higan, fi sa'n glad a so.